Yua anŭn ră anai mĕt wa ah, kơ abih bang yua hơget lĕ ta hmâo tơlơi tơnap tap, yua hơget lĕ ta hmâo rŭng răng, yua dah abih bang bruă ta ngă bruă ta ka ƀu hmâo tơlơi pơmĭn sĭt kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta wơ̆t lu dŏ anih tơlơi tơnap tap. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta, mĕt wa khŏm tuôn ta dŏ čar tač rơngiao adih. Wơ̆t ană tring ta dŏ tơlơi tơnap tap ƀing Yuan tơjuă pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tlâo kơnơ̆ng anai, kơmơi kiăng ră ruai đĭ, rĭm čô, mĕt wa. Ană mơnuih hơdip lŏn ala anai, brơi ta ƀuh klă thâo pơmĭn. Anŭn anai bruă ta anai lĕ lu mơnuih ƀuah. Yua lu mơnuih mơ̆ hil nač. Yua dah abih bang bruă ta ƀu kiăng pơdah ôh. Anŭn kâo hmư̆, kâo dŏ pơ anih čar Thái Lan anai, kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta. Đa lĕ pơdah kơ bruă arăng ngă sat đơi yơh, arăng čăm piêng mă krư̆ kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Mrô sa ñu lĕ. Mrô dua. Yua dah ñu lĕ bruă ta lĕ. Ta ƀu dưi dah pơdah ôh kơ bruă. Hơget bruă ta ngă. Huĭ arăng thâo. Tơlơi anai pơhmô pha ria ôh, pơdjai kơ ta pô, pơmluk kơ ta pô mơ̆ mĕt wa ah, ayŏng adơi. Tơlơi anai mơ̆ng đưm dih laih. Tui kâo hmâo ră nao ră ruai kơ ană ƀôn sang ta ƀuh laih mơ̆ng hlâo adih. Ih lăng ta krŭ ta pơkơdơ̆ng ƀing phung roh ngă sat kơ ană čar kơmar ta, ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Mơ̆ng tơlơi pơhing ƀu ƀuh ôh, yua hơget lĕ ta pơdah pơpih. Tơlơi anai yơh, ih thâo tơlơi tơmơi dŏ sang krư̆ lu wơ̆t kơ ruai nao ruai ruai rai. Kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan hiư̆m pă. Tơpul Yuan lĕ ñu krŭ ñu ƀiă đôč ƀu djơ̆ lu tui mơnuih Tây Nguyên ta ôh. Ñu iâu tơpul 4806 anŭn. Hội 4806 anŭn. Arăng tah hơčâo, arăng thâo hơčâo mơ̆, mơ̆ng thế giới anai arăng thâo. Pô phat kơđi thế giới arăng thâo. Arăng mă dua čô, arăng ñu thâo dua čô mơ̆. Hiư̆m pă mơnuih Tây Nguyên ta lĕ, sui thun arăng mă lĕ, tăp năng djai lĕ ta lăng sang krư̆ đôč, ƀu hmâo pô hlơi thâo. Yua mơ̆ng kơ abih bang bruă ta pơdah abih bang mơ̆ng thế giới ƀu brơi arăng thâo. Anŭn anai ayŏng adơi ta lĕ hiư̆m pă. Dah brơi tơlơi pơhing anŭn lĕ brơi pơ Yuan. Huĭ Yuan ngă kơ ta. Yuan cộng sản mơ̆n. Ƀu brơi đang črê, đang črê ta ƀu pơdah ôh, ƀu ngă ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Abih bang bruă. Tơlơi bruă kơđi čar. Ñu ƀu thâo ruah Jrai, ƀôdah thâo ruah Yuan, ƀôdah thâo ruah Rơđê ôh. Kơ abih bang bruă arăng pơdah công khai. Bruă ngă ta khŏm pơdah, mơ̆ng kơ thế giới anai kơ arăng thâo. Tơdah ta bruă ngă mơ̆ ta pơdah hĭ, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo ta. Mơnuih ƀơi ala ta lĕ ƀing phung roh, ƀing phung ƀai, ƀing ƀrư̆ mơhiăh. Hơget ñu huĭ? Ñu huĭ kơ ta pơdah kơ bruă ngă. Anŭn ană kuar. Tơdah tơlơi hơdip ta mơ̆, ih kơ hmâo mô tô. Brơi rĭm čô mĕt wa ană kuar čar kơmar ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ hmâo mô tô. Sa čô ană biă ñu hmâo amĭ ama. Khă dah amĭ ama ƀun rin tơ mơ̆. Ñu hmâo amĭ ama. Arăng čăm ñu arăng huĭ mơ̆. Arăng huĭ kơ amĭ, huĭ kơ ama, huĭ kơ ơi, huĭ kơ yă ñu. Pơ sa čô ană drĭt tuai hiư̆m pă. Amĭ thâo hmâo, ama thâo hmâo, ơi yă kăn hmâo lĕ mơ̆. Anai ñu ƀing arăng, ƀing ƀai, ƀing sat. Ñu kiăng čăm pô anŭn hiư̆m pă, ñu huĭ mơ̆ amĭ ama. Tui hlơi ñu kiăng čăm yơh. Ñu pơdjai tơ mơ̆. Tui hlơi ñu kiăng ñik, tui hlơi ñu kiăng ngă, tui hlơi ñu kiăng pơdjai. Yua dah pô anŭn ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama ôh. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hơdip kơ abih bang mĕt wa, čar tar ƀar lŏn ala anai. Bruă anai kơ ƀu djơ̆ kơ ruai kơ ƀuah, kơ ƀuh, kơ ta hlơi ôh. Abih bang kiăng ta hrăm bit, ta nao jơlan, abih bang bruă ta pơdah, ta anăm pơdăp sa mơta kơ tŭ. Arăng tuč pơkơđen, arăng tuč kiăng kơ ană kuar ƀuh. Tơlơi đaŏ kiăng pơdah kơ bruă ngă. Ƀai jai kơ bruă lŏn čar ta khŏm công khai arăng thâo. Pô lĕ ta pô anai ta anăm pơdah ôh kơ arăng pơdjai kơ ta pô. Pô dih nao anăm pơdah kơ arăng pơdjai kơ ta pô. Hlâo dêh ta ƀu djơ̆ ta pơdăp ôh ta pơdjai. Hlâo dêh ta djai djai soh. Ih ƀuh yơh, mĕt wa, abih bang. Pô anai ƀrư̆, tui ñu thŭn kâo anai. Rơnŭk kơ pô anai, ayŏng adơi ta ră anai. Rơnŭk hnư thŭn kâo anai yơh. Wơ̆t čar Mi, wơ̆t Việt Nam. Kâo anai pơdăp mơ̆. Ayŏng adơi ta pơdŏ čar Việt Nam pơdăp mơ̆, arăng ngă sat. Mĕt wa khua mơduôn ta dŏ čar Mi dih ñu pơdăp mơ̆. Arăng ngă sat, ƀu công khai ƀơi thế giới thâo ôh. Anai ñu kiăng anai ñu bruă ñu. Tha, truh tha djai hĭ. Pô dih nao, pô dih nao pơdăp hĭ kơ bruă ngă. Nao pơ djai, djai hĭ. Wơ̆t ƀing Mi, Mi dŏ tơkơn, dŏ dlăng, Mi pô anai dŏ tơkơn. Ơ, bruă Đêga ană mơ̆ng tơña Tây Nguyên anai. Tơkơn, gơ̆ ƀrư̆ tha kơ djai hĭ mơ̆. Ta ƀu pơdah ôh lĕ. Yua tơ anŭn tơlơi pơdah anai mĕt wa ayŏng adơi kwar abih bang bruă. Hăng ta yua hăng tơlơi huĭ jing djai kơ ta pô. Ta nao mơ̆ng tơlơi djai sa ƀuh tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kơ ră ruai kiăng kơ thâo. Bruă kơ ta ngă tăm pơdăp ôh mĕt wa. Abih bang. Yua mơnuih tar ƀar lŏn ala anai ră thâo. Ană Jrai pê ta. Ta dŏ pơdăp. Pô dih nao pô pơdăp hĭ, pô dih nao pô pơdăp hĭ. Tui kâo hmâo ră ruai tăm brơi tăm dih kâo hmâo live stream. Hăng tơlơi ƀing tơpul ayŏng adơi ta tơmă bruă hmâo mơ̆ ñu ƀuah. Ñu lĕ hiư̆m pă bruă anai ră ka ƀu kiăng kơ công khai, ih công khai lĕ, ih pơdah lĕ, ñu lĕ. Bruă hơgŏm ñu lĕ. Ta ƀu dưi pơdah huĭ kơnuk kơna ñu thâo. Kâo pơmĭn lăng tơlơi anai mĕt wa. Ta ngă bruă, ta pơdăp hĭ hlơi či thâo kơ ta. Tui kâo hăng kâo ƀuh, kâo pô lĕ. Kơ̆t kâo ngă kâo công khai yơh. Kâo thâo anet, kâo công khai anet, thâo prŏng, kâo pơdah prŏng mơ̆n. Anŭn kah ană plơi pla ñu hmâo rơkơi tơngan kơjăp. Laih dơ̆ng mơnuih ring gah ñu thâo. Ta phung rŏh hmâo rŏh hăng Yuan. Anŭn anai arăng či phat kơđi pơkra kơ ta. Ta ƀu công khai ôh, ta ƀu ră ruai ôh, ta ƀu pơdah ôh, tơlơi anai, ta pơdjai sang anŏ ta pô, pơdjai ơi yă ană kwar, wơ̆t ta pô djai mơ̆n, ta ƀu hmâo thành công sang ta lĕ. Yua anŭn cộng sản ñu hŏk pơmă tăng mă bruă pơdăp. Yua anŭn. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa ah. Tui kâo pô hăng ƀuh tơlơi tơnap tap. Tui ơi khua ta hmâo abih lĕ tơlơi hơdip ƀu yơh. Ta pô lĕ anai, pô lĕ tổng thống, pô dih, pô dih, pô dih tổng thống. Kơnơ̆ng pô khua hă anih đôč, ƀu hmâo pô hơdip kơ ană plơi pla. Yua anŭn ană plơi pla, ană kwar ta anai ta dŏ lăng, arăng dŏ lăng. Pô ƀai thâo khăp kơ ană kwar, pô ƀai thâo wai lăng ană plơi pla, pô ƀai thâo pơdăp mơ̆n. Anŭn anai ană plơi pla ñu kiăng, wơ̆t kâo pô kơ kaĭ mơ̆n. Ră anai kơ mơi abih bang dŏ lăng. Pô hlơi thâo rơbat nao pơ anăp. Pô anŭn ñu pơhơdip. Pô anai dih nao pơdăp, pô dih pơdăp anŭn tơlơi yơh, mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai. Thâo pơklă, ră pơñen kơ abih bang. Brơi ih ƀuh. Hăng thâo pơdah kơ ană kwar. Ană kwar ta dŏ čang rơmang ră anai. Yua anŭn tơlơi anai ta anăm ƀuah mrô sa, abih bang bruă anăm kơdŭn kơ phung rŏh ôh. Ră anai hă anai phung rŏh ñu huĭ kơ pơdah kơ bruă anŭn. Yuan ñu ƀu huĭ ôh kơ tơlơi kơtang. Yuan ñu kăn huĭ lơi, ih mơnuih rơgơi kơnơ̆ng kơnăk. Rơgơi mơ̆ ih pơdăp hĭ bruă ñu ƀu huĭ ôh. Ñu huĭ ih pơdah bruă. Ñu huĭ ih hmâo tơlơi gum gôp. Ñu huĭ ih ayŏng adơi, mĕt wa. Anŭn anai mơi dŏ anih anai lu arăng mŭč mač. Ră anai wơ̆t tơlơi pơhing kơ anai lu anih. Tơpul kơ mơi pơdah anai. Tơpul abih bang ayŏng adơi ta mă bruă anai dŏ pơdah ră anai tơlơi pơhing anai lĕ. Tui anih lŏn čar Việt Nam lĕ hlơi ƀuh lăng djơ̆ tơlơi pơhing kơ ană kwar ayŏng adơi mơi plơi pla ta anai pơdah anai lĕ. Ñu hil. Tăp năng ñu mă điện thoại gơ̆. Tăp năng ñu iâu anai pơsă yơh. Hmư̆ tơlơi mơi pơhiăp anai. Anŭn ñu lĕ anăm hmư̆ ƀing tơpul ƀing mă lư anai, tơpul ƀing dŏ čar tač rơngiao ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna ñu lĕ. Anai Jrai ta hmư̆ đơi mơ̆n. Wơ̆t ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuan anai ñu lĕ pơ ta pơkơdơ̆ng tơ ñu ƀing kơnuk kơna mơ̆n. Tui ñu lĕ ta, tui ñu lĕ áp đặt ta ñu lĕ chia rẽ đoàn kết anai, chống phá nhà nước ñu lĕ ƀu yơh. Ñu lĕ ƀing những người, ñu lĕ anŭn, hmư̆ ƀing mơnuih soh sat, nghe lời kẻ xấu ñu lĕ. Anŭn ta ƀu thâo pô hlơi ôh, kẻ xấu. Ta thâo pô hlơi sĭ lŏn. Či ƀing ñu yơh, mơ̆ng Hà Nội tơ anai sĭ lŏn Tây Nguyên mĕt wa. Tơdah ñu lĕ ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ čar Mi, dŏ čar Prang, dŏ Thụy Điển, dŏ Phần Lan, wơ̆t dŏ Thái Lan, dŏ Campuchia. Anai ñu, 1 mét anai sĭ yơh lŏn. Ƀu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla anŭn sĭ lŏn pơ Hà Nội ñu dih. Ƀu mơ̆. Ta mơ̆ sĭ lŏn Hà Nội ñu dih. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah abih bang mĕt wa. Brơi ih thâo klă, ƀuh pơñen abih bang anăm kơdŭn kơ ñu săm ta kơ lu. Hơbĭn ta či djai dơ̆ng. Ră anai, ră anai, ră anai lu lu mĕt wa khua mơduôn tơm rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ƀrư̆ ƀrư̆ djai tơlơi. ta dŏ pơdăp nanao mơ̆n. Anŭn ta mă bruă ta anăm lăng kơ mơnuih phung roh ôh. Ƀing mơnuih thâo hiăp, kơnơ̆ng ñu thâo hiăp čŭp čao čur đôč, bruă ñu lĕ ñu ƀu thâo ngă ôh. Ƀing mơnuih thâo ƀlŏr, kơnơ̆ng ñu thâo pơdjai kơ ayŏng adơi đôč, ñu ƀu thâo pơdjai kơ pơhơdip kơ ană plơi pla. Anŭn tơlơi pơhiăp gah Đê ñu lĕ mơ̆n. Kăn păt lu tơlang mơnuih lu tơlơi. Tơdah bruă hơget ih ngă ih anăm lăng kơ mơnuih riêng gah ôh. Ih nao bĕ. Hăng tơlơi hơdip ih pô, ih kơnang hăng tơlơi nao, hăng tơlơi gêh găl lŏn ala, plơi pla, sang anŏ, met wa kơ ta pô. Ta pơdah kơ kai abih bang. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng hơ̆k mơak abih bang met wa ƀing ih hmâo krăp lăng asăp mơi pơdŏng blŭ. Abih bang ruă ruê hăng tơlơi pơhing anai. Brơi ayŏng adơi ta thâo mưn, brơi met wa ta thâo klă, plơi pla ta thâo ƀuh. Ayŏng adơi ta hmâo pơdah kơ bruă ngă. Anăm